Kardom kadokave aphan same, bangso video along soni aputhak ilitum chethan nang. Nanglitum same arjulong pon tahai po Assam Land Rights Activist Pranab Doloi alangliphan nep ingnangchek. Kopi apotsi nep ingnangcheklo, halaso aputhak ilitum chethan nang. Lapen det ke ilitum chethan nang CJP mate Cockroach Janta Party. Ilitum same Jantar Mantar along protest bom lasi hadak kopi koson a condition koso angdeng ansi kelelo. Lahai kadokave aputhak same ilitum chethan pon nang. Pranab Doloi komatlo pulotangte alangli ke Mising a community pen alangli prekjam prekjam organization amahang pathek ponlo, Center for North East Studies and Policy Advocacy, lapen ke All Kaziranga Affected Communities Rights Committee, lapen ke People Ecology Network, dothulang Jyoti Bishnu Cultural and Research Center. Masters of Social Work alangli chepa-un ponlo Tata Institute of Social Science pen. Alangliphan la July 12 Sunday arni lo, alangli kedo adim mate alangli bhara dobom ahem Sundarpur along, Guwahati along lo, hadak pensi alangliphan nep ingnang ponchek Dispur Police Team atum. Police atum pen abangke pachini ponpelang, alangtum media along sitame thanthelang kopi apotsi Pranab Doloi aphan nep ingnangchek ma pu. Setame alam keklang abangke lasonlo, Pranab Doloi alangli ke prekjam prekjam along sitame oppose dunbom titi, konane longle alam ke lahai dolo pulotangte, sorkar atum longle kecherai tap lason dolo pulotangte alanglitum abangke chesong dunbom titi. Non sitame asonlo, Kaziranga National Park ke nanglitum sitame chinilo, hadak isi adorsopik a hotel hadak ingpupo pulo, mate alangtum construction po pulo, five star hotel, nanglitum sitame arjulong pon tahai po. Halabangso five star hotel hadak kangpuji pu alangtum abangke kam khedun. Alangli jongjong chot lapu kali, hadak kedo arat atum sitame hala abangke aning angke, hadaksi five star ador keso hotel kangpuji pu abangke aning angke, athe hadak arat atum sitame aphrang pen hadak sai chotiki bom titi, aphrang hako pen sitame alangtum alongle lapulo. Sitame non abangke laso alongle abangke sorkar atumsi kacheraiji pulo. Cheraipo, hadak ke thetan adorsopik hotel alangtum parjappo pulo. Amatsi alangtum ke chesong bomlo, bangso ke chesong pusi alangliphan abangke Guwahati pen abangke nep ingnang poncheklo. Alangliphan case kipi ke lake Bokakhat Police Station alongsi case pilo pulo, prekjam prekjam a case alangliphan kepapon dopik. Nanglitum la screen along langnon. BNS aron ateng pensi alangliphan case pabon ponlo, di Bharatiya Nyaya Sanhita. Hala a section nanglitum langponlo, dak dopik alangliphan kepabon, kopipi a case ne dak dopiklo, nanglitum jongsi langlo pulotangte thekdam longpo. Non abangke alangliphan Dispur Police Station alongsi bikoklo, kadokave formalities an alanglitum klemtang laplo pulotangte alangliphan ketoiji ke Bokakhat Police Station lo. Hadaksi alangliphan abangke bidampo, custody bidampo. Lapen ke alangliphan pene pena karjuji ason do tahailo. Lapen ke konane konane ke kechokche asonsi dokok tahaipo, athe nanglitum sitame chinilo. Itum mathaji, itum choklim pu chematha tahai. Sitame sorkar atum jongsi ephan abang against dolo pulotangte, mate nangkelangdun un-e dolo pulotangte di, sorkar against jongsi ilitum damlo pulotangte kasiksak kethe tang titi. Ilitum choklim tahaiji mene. Setame halatum against si kedam pinak apot lake ilitum aphan ke hutur pusi nangtheklong rongpo. Lasi alangli sitame ningje pon do, alangliphan la kenep kangnang ahut police agari along ketha ahut alangli kaningje a video nanglitum sitame thekpon long tahaipo. Democracy ke avepinlo. Monit atum jongsi ase angtong chepilongle pulotangte kopi a democracy lo lake. মাতে খাৰুৱা দি যদি মাতিব নোৱাৰে, কি কথাত লৈ গৈছে? কি কথাত লৈ গৈছে? কেনেধৰণৰ গণতন্ত্ৰ এইটো? কি কথাত লৈ গৈছে? কাগজ দিয়া নাই আমাক, এইটো আজি গুণ্ডা বাহিনীৰ দৰে আমাক ইয়াত অপহৰণ কৰা হৈছে। কি কাৰণে আমাক নিয়া হৈছে? আজি এজন শান্তিপূৰ্ণভাৱে গণতান্ত্ৰিকভাৱে কাম এটা কৰিবলৈ নিদিয়ে। Lapen ke ahok ahak ta lasonlo. Democracy pu ason ke kevir asonsi ilitum thekponlong. Di, ahok sitame ajat sitame chesongno. Jongsi sorkar atum kopine keklemji do pulotangte, ilitum jongsi ase angtong chepilo pulotangte, against damlo pulotangte, ilitum aphan ke nangnep vekpo, nangnang vekpo lake. Amatsi matha-etlo pulotangte ning oi meme, ning duk meme. Sitame chok kechokche abangke ilitum methanglo, sorkar sitame ilitum si ingvailo, pahailo, alangtum si dolo. Democracy chepavir ta ili methang asonsi mandetlo. Kadokave aphan ne chokche lapu ne ningje damde sitame kechokche ke ilitum methang angbong si dokok apotsi democracy abang sitame ajakong bobdet asonlo. Pranab Doloi ke alangli ke la Greater Kaziranga Land and Human Rights Protection Committee amen abang dingpik, hadak a convener lo. Alangli pen japonsi la don ingkoi ne dopo Adivasi hadak Saichu Tiki a-family atumlo, arat atumlo, alanglitum la Guwahati High Court along petition hadak file lo. Bangso aputhak. Halabangso petition ke-file ahut sitame alanglitum labangso non la hotel kekim kerangji pu adim, alanglitum alongle patta lahai sitame dolappo. Alanglitum alongle pu a-proof dolappo lo. Amatsi alanglitum isi bangso luxury hotel, bangso ador keso hotel kekim along ke isi challenge asonsi mandetlo, mate kekhangkhe asonsi mandetlo, athe lahai kadokave alongle ke alangtum alongle aphrang pen sitame Saichu Tiki bom lapen ke lachot ta kalilang, hadak marat mareng api atum kesang adim pulo. Pen an area along make marat mareng api atum sitame di lang kethe ahut ke hadaksi kechepachong namdam pulo. Sitame non ke hotel jongsi kimdetlo pulotangte marat mareng api aphan sitame kasiksak dopo, lapen ke hadak arat atum aphan sitame kachotikiji aphan sitame avarsai sitame kesung dopo pulo. Lachot ta kalilang, alanglitum pen pachini ponlo halabangso area abang ke fence klemlaplo pu, mate pai ason di boundary selamdetlo pulo. Alanglitum aphan arjuje pin pen. Amatsi alanglitum sitame chesong nangkoklo pulo. Lalo lasi rat asai keklem sitame joike ke, mesen aphan chesong sitame di methang longle phelang aphan chesong sitame kesung ke phovek nangkok lake. Lasi rat asai keklem atum aphan ilitum pudun totdet sitame hingno, athe alanglitum chini aphrang kevangji arni ke alanglitum lahai kachesong pen sitame kesung phoji pu. Puvoiphit sitame ilitum ta ahut pen ahut ke la rat apharman kachesong atum aphan sitame di tangka kecho pu pen danglok prekjam prekjam akoi kepidun tap sitame dodo. Jongsi ahok ha ilitum a-proof theklonglo pulotangte ilitum jongdunbe sitame a-proof avepin pen ilitum ining kere pen di jongdun tap jongdun pru abang ke ilitum chokchedetji. Non ilitum thekponlo PGR VGR aputhak sitame dak Karbi Anglong along sitame chesong bomlo. Sitame kaike asonlo sub judice dobomlo, court along pulo. Non an sitame eviction klemponpedetlo. Ilitum ke akoi piji komat aphanlo. Council atum masi akoi pipo ma, court atum masi akoi pipo ma, mate la kachesong atum masi ilitum kipudun nangpo. Nanglitum sitame matha theklo labang ke. Sitame penang an arat atum abang ke la kachesong atum aphan sitame di kipudun tot ta dodo. Sitame halabang ke chokchedetji. Alanglitum ajat le chethan sitame alanglitum chesong bomlo. Un un-e abang ke lake ilitum aphan aporsi nangthanpo labang ke. CJP mate Cockroach Janta Party alanglitum abang ke Jantar Mantar along ke protest ajir dingpiklo, pini an abang ke 23 days kelelo. Labang ke hadak actor Prakash Raj alangli sitame hadak join dunlo mate cherap chetodunlo, alangli sitame hadak ingni dunsi protest dunlo. Nanglitum sitame chinilo kadokave ta kopi pusi hadak protest dengbom ma puke. Nani prekjam prekjam competitive exam paper ke-leak pen danglok alanglitum protest lo. Athe hadak NEET exam paper ke-leak ahut sitame penang an ke apran namjuilo. Bangso apran kedam a-family atum aphan sitame compensation 1 crore pinangji pulo. Lapen ke la Education Minister, Union Education Minister Dharmendra Pradhan alangli sitame chi-resign nangji pulo. Ko-an ajir ning-elo chiklo jon kele thupo sitame kopine a-change ilitum theklong ma, kacheprek dam thekdam longlo ma. Mate sorkar atum kopine response ke-en thekpon longlo ma ilitum? Thekpon longle. Neli jongjong ke thekpon longlang positive mane mesen ason pine keklang abang ilitum thekpon longlang. Sitame rat abang ke hadak chetobomlo, monit atum chetodunbomlo. Lapen ke nanglitum sitame chinilo. Sonam Wangchuk alangli sitame hadak hunger strike dobomlo. Dharmendra Pradhan chi-resign ji tik ke alangli sitame indefinite hunger strike abang ke doponji pulo. Doponbomlo, 15 days an ke le-etlo alangli choche jumje. Lapen ke alangli ardi sitame jumheklo, 7.5 kgs. Mate lin throksi ra ebeng an abang ke alangli ardi abang ke jumheklo. Lasonsi blood pressure sitame hirtuklo, suntuklo. Sitame alangli o-elang. Alangli non an sitame hunger strike ke dobomlang. Amatsi rat atum alangliphan aning kangsam pen alangli ke modern Mahatma Gandhi lo pusi alangliphan kipu sitame alangli abang kopilo ningje ke Mahatma Gandhi kali. Mahatma Gandhi, modern Mahatma Gandhi kali neli ke pulo lapen ke kadokave sitame di methang methangsi hero. Nanglitum sitame chino hero ke kopi aphan ma, methang methangsi hero cheman nangji pulo. Bang aphan kepaja apar ke ili methang kecharjapsi keme pulo. Lapen ke alangli sitame chiningrilo kadokave India arat atum aphan sitame apor nangchipidun dak vangra protest nangdodun tha, arnisi bak sitame chok protest nangdodun tha, bangso Jantar Mantar along vangra protest nangdodun tha pulo. Lapen ke alangli pachini thulo la non nangkeleji 20 July. Halabangso arni peaceful march doji pu la ha parliament along an. Laso apotsi alangli choningrilo kadokave student atum aphan sitame, parents atum aphan sitame vangron nangbarnon. Akaprek arni le apor nangchipi thekthe sitame bangso arni vangra ilitum peacefully ilitum parliament an damnang. Lapen ke bangso aputhak abangke ilitum chesongpon nang pulo. Alangtum abangke demand lo, alangtum protest bomlo sitame thangta result avelang. Lapen ke neli kematha ateng pen pulotangte la sorkar atum bangso CJP atum ke protest abangke alangtum abangke aning samse lapen ke alangtum asap puta important pipe ma pu. Non ateng pen pulotangte thangta important pipe. Non neli kematha ateng ke lasonlo, neli kachechar ateng ke kosonlo, sorkar atum kopisi keklemji ma. Hala abangke ilitum kam khe dam un-edet titi. Amatsi democracy ke ave nangnaklo, pamu hejong ta ilitum chethanlo, Pranab Doloi alangli sitame longle aputhak chesonglo. Bangso kachesong pen ajoinesi alangliphan sitame police sitame nep ingnangponlo. Lapen halabangso police kenep kangnang ahut sitame a-reason thanthe. Kopi apotsi nangphan nangkeneplo pu hala sitame thanthe. Alangli chichinilo sitame thanthe, eneke than nangji pulo di. Notice pinangji nang, son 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 chokchedetlo pusi nangphan nangneponpo pu notice abang pinangji pulo sitame notice ta pipepinsi menmen nepponchek. Laso pusi alangli sitame ningje longpoplo, gunda atum asonsi lahai police atum vang ma neliphan nangkeneppon pulo. Lahenlo, lasi chininedetlo. Ilitum iphrang kevangjilang arni kopi koson pone, alangliphan bail tong kipithudet pone, mate koson tong klem pone labang chininedetlo, sitame aporsi ilitum aphan nangthanponpo lake. Lason thakthaklo, Cockroach Janta Party alanglitum sitame kachesong, bangso kachesong chunji ne chunche ne ke aporsi nangthanpo sitame neli jongjong kematha abangke sungkrungji. Athe alangtum kopisi aning kehang ma lasi klemchot. Rat kopisi aning kehang ma hala abangke klemkledet titi. Laso pusi ilitum kechepaklang nangji ke lalo, jongsi a-system jongsi totally failure lo pulotangte, ning dokdelo pulotangte, a-party si lar nangkokpo, a-leader si lar nangkokpo lake. Sitame ilitum hala ta thekthe. Ilitum dak langlo pulotangte di PGR VGR alongle sitame eviction nangji pu ko-an ne ajak keding pen chesongbomlo. Election aphrangsi chesongbomlo. Klemkle pu ta chinilo, sitame pahai le thotlo. Lasi komatsi kechokchelo pulotangte ladak ke methang arat sitame kechokche dam abangke do. Bangke power dokoklo. Alangtum power dokoklo, jakong dokoklo, klemji klemkle ta alangtum arideng si dokoklo, lapen ke non keklem sitame klemkledetlo. Lalo, lasi kadokave alam ilitum puthot kaprek video along le chethan nangthunang, bangso video along abangke pu-an ilitum chethan nangthunang. Puthot chetong thunang kaprek video along, dome thangme kardom.